ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯞꯂꯔꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯗꯅ ꯐꯥꯊꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯀꯛꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯍꯦ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯊꯣꯟꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯦ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯥꯏꯗꯜ ꯇꯤꯌꯔꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯀꯟꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯃꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯕꯥꯏꯄꯣꯂꯔꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯕ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯜꯅ ꯂꯤꯆꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯎꯗꯨꯅ ꯅꯊꯟ ꯅꯊꯟ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯤꯅꯤꯡꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯖꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯊꯥꯎ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯨꯗꯕ ꯀꯞꯂꯛꯇꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯉꯝꯃꯅꯤ तसेंगा अगी वखलोंददी निपा अमना कपलबा मागी मिलुद सिंथरी प्यानसे सेंगो नुक्सिबगी महाई ओइगरेनि खले फरे नंग लाख्रो आइसु निसिंदो तमलगे पुनसिगी ओइना याइफबिदो ओइ अदुगा इशोरदसु नंग अमुक हर निसिंदनबा अइन हाइजरी ए ताइबुंगपु नागतगी लापना माबु उबिखो अगी इफमदा माबु निसिंबगी ममी अमता तहनबिरो ngashidi thamoi sokna wahalle mikupsida igi punsigi mamangi punsisingdo ningsingda bangamdi ipu leiringai dadi aise yamna lun tawbirambani
Matamdo ay angang oy yamna oy angang oirabasu thamoisida chukhiba thogdoksing oibanina ay ngasisu ningsingyadam pupudo sarkargi thaba amsu tawramani khangdi yamna nungsibanida nungsu nungaire pupu laikhidraba matungdadi ipado yu ka henna thalakhibani imana lamangdong Bisnupurda potik luraga nampol kaithinda yonduna wana babu thalkhibani kaudri ngasisu tasengna aigidi masi lainebinida imagi amakpa paw amatasu taakidi ngasi phawdasu taadrida ipani yu ngawba mo ojarabasu aidi awaba khangalakide matamdo 2019 gi matam nambol kaithialdadi lalunbi yamna leramde leibinaba min hena yamlam aduna ima ga tenaba mamanabi mari mangaga mamingaidigi hakutuna lamangong chaloraga lamangongdagi potek loraga nambodi yonbado modagi phanglakpa sendoiduna yam komna hingambani aduna oiba jani adum nungaina laki lairaba macha aikoigi nungaiba haibadi kari oiruni chara hendabanidina chara bodi helakte aduna nungaibagi pandom lei nokningba mana aini magi sengaudagi tattana lona paisa lauthoki moduda macha kobunina phubadi ngamdida ngangjaba kayado nungai khibani hen nungai yaifaba macha sa noigi nungai banaga lairaba macha khoigi mamaga machaga saunaba oinajabagi nungai bado adudagi hen macha nateda matamdugi mai ja oinajabadudi nungai khapunida noi busu phawk tabrane he lairaba macha sa aigi marup sa nungsirbi tausa nakhoi su phawranganida akoina kayam nungaibagi haibado aikoigi nungaibadi nomugi chara hendabasidi masinutrane nungaire iko akoiso nungairakhida akoisu aigumba kayana leitenglaba samasni Manipuri samas nakoisu khangamganida harau kumhaigi matamdana makhoi di hainaruba leitana makhoi ipa imana loina leibiba fije leitina singba akhoi gina leibiyu haidana takpado leiba ngamkhitabasu kayani tanja chadanaga nong phadok ahanna fijon thonbiba sidi lairba macha khoina nungaiba sidi ayobi thaki nungaibi maduda phangliba nungaibado matam sigi na kera kon macha singna phanglamani haba thajadeda lairaba macha khoidi yam nungaida punsigi tangkak kayada aina khunba masasa ana kaugi ai ina khunba macha singsi aina khunba macha sa hai noinaga henba nateda matamdugi nungaibado aikoigi kwaidagi nungaibadi chara hendabani ipa imaga oinajabasu yamna phangida thabak soibagi su thina ngangbiba fubibo yawri bonida madugi nungaibadudi lairaba macha aikhoitana khanganida inako macha nakhoina khangpateda asigum akoigi nungaibasi yamna nungaina horeida khodi punsigi tangak kaya hojik kaya masu phawngini thengnaram gini masigi nungaiba nungai lelo amuk su ningsingle ai ngasi su ningsingli yumthak kitin ahoba madudagi chenthrak isingna kangal mathakta taba imanadi chathara kuptuna khanglinda
ꯅꯧꯅ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯊꯔꯥ ꯃꯊꯛꯇꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯡꯇꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯁꯤ ꯈꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯏꯗ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯆꯦꯊꯔꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯕꯤꯗꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯗꯣ ꯃꯔꯛ ꯆꯨꯍꯟꯅꯤꯡꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯁꯨꯕ ꯁꯦꯠꯅꯅꯕ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯄꯗꯒꯤ ꯅꯥꯕꯗꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯨꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅꯒ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯅꯥꯔꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕꯗꯣ ꯁꯤꯅꯥꯔꯦꯁ ꯑꯃꯒ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯂꯨꯝꯖꯜꯂꯤꯅꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯛꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯅꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯔꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯊꯦꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯋꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯆꯋꯣ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯃꯔꯨꯞꯁꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯍꯥꯎ ꯇꯪꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯇꯅ ꯇꯪꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯄꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯁꯨꯅ ꯇꯪꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯧ